Le bois se craquelle, le fer rouille, la pierre se fend. Le bois, le fer, la pierre révèlent les traces de ce qui fut jeune un jour. Qu'elle était belle cette ferme prospère, pierres et briques bien jointes, portes aux lames bleues soigneusement ajustées, pour leurs serrures graissées, des clés rutilantes. Tant de flocons de neige poussés par une seille glaciale s'y sont collés, tant d'averses d'automne les ont lavés, tant de rayons ardents les ont illuminés, tant de ronces en fleurs s'y sont agrippées. Puis l'homme s'est courbé, les récoltes se sont clairsemées, les enfants sont partis. Alors, l'impitoyable destin des vieilles fermes a rattrapé Rougier. Enfin, simple randonneur, j'ai ramassé les clés, dessiné la ruine aux portes dégontées, et dans mes yeux, la ferme est restée belle. Après avoir transporté tant de pierres des champs caillouteux, les manches des charrettes, les chevrons des timons se craquellent. Puis, abandonnés au fond d'une haie broussailleuse, les fers des roues des chariots se rouillent et lentement, de profonds sillons creusent les bois jusqu'à les ronger. Est-ce le timon des bœufs épuisés de Bidlot, de Moussorski, qui, méconnaissable, pourri, hérissé des os de nœuds, percé d'une attache de fer, s'impose comme une sculpture de notre temps? Dans les temps anciens et dans un lieu très lointain vivait un vieil ermite. Sur un guéridon de palissandre, une bougie magique plantée dans un bougeoir rutilant éclairait son antre. Or, le bougeoir tomba amoureux de la bougie, et la bougie aima le bougeoir. Voyant la robe de sa bien-aimée se fondre en larmes de cire, le bougeoir trembla si fort qu'il éteignit la flamme. Furieux, l'ermite pétrifia la bougie. De désespoir, le bougeoir se laissa vieillir, puis perdit son éclat, et enfin se couvrit de rouille. Ses amis désormais sans lustre, par tristesse, le guéridon prit des rides et finit par se craqueler. Depuis, au fond de l'antre sombre, l'ermite sorcier n'a plus que la lumière du jour. Dans mes rêves d'enfant, le ciel était bleu, l'eau limpide, les arbres en fleurs. Les animaux vivaient en liberté, tandis que les humains, paisibles et solidaires, peuplaient un monde rayonnant. Bien des années plus tard, mes yeux fatigués observent la terre qui perd la boule. Les arbres se dessèchent, l'eau est polluée, l'air irrespirable entoure des hommes cupides, sans foi ni loi, des animaux brimés et persécutés. Même l'univers qui nous emplissait de poésie est agressé. L'homme ne sait plus profiter des cadeaux de la nature. Cette fois, la décadence n'est pas due à l'âge, mais à la stupidité. Un beau matin d'été, un certain jour de juin, est arrivé au cairn un insecte vosgien. Comme éclos de mes rides, il transporte des vestiges du passé, mais éclaire étrangement un monde nouveau. Avec ses yeux de verre, ses pattes de métal, ses antennes en plastique, posées sur des livres en papier jauni, il vient nous rappeler que l'homme a fortement transformé le bois, la pierre, le fer, pour son usage personnel, puis a lâchement abandonné ses compagnons objets. Mais sauvés d'une lugubre déchetterie par une artiste discrète, une nouvelle vie commence pour eux, une vie d'œuvre d'art. Pour une fois, les rides du temps sont moins cruelles.
Par quel passé de grand Mistral ce gland a-t-il atterri au beau milieu du plateau écrasé de soleil? Après combien d'étés, là où le ciel est plus chaud que la terre, a-t-il pu germer puis croître sur cette friche inhospitalière? Et quel adolescent a arpenté le calcaire brûlant, puis posé son fusil contre le tronc du chêne aux branches tortueuses, son chien haletant couché dans l'ombre chaude? Vous auriez pu le retrouver quelques années plus tard, armé de crayons et pinceaux, dessinant son arbre, un voile de canicule dansant sur les genêts, envahi du simple bonheur d'être là. Longtemps, très longtemps après, l'homme n'est resté jeune que dans son cœur. Il a cherché son chêne sur le plateau transformé en truffière. Il l'a retrouvé à la même place, près de son tas de pierres brûlantes, mais plus de branches tordues, plus de feuilles découpées, plus d'ombre. Comme pour lui, le temps a fait son œuvre. Le squelette de tronc tente encore de s'élancer vers le ciel, mais il penche et son écorce craquelle. Alors, le vieil homme le peint une dernière fois. Le parchemin se déroule et découvre les rides du bois, de la pierre et du fer. Le sol de glaise. Avec ses repousses, il luttera pour survivre tant qu'une goutte de sève coulera dans son corps. La pluie, source de vie de l'arbre, ruisselle désormais sur ses entrailles. La pierre de la casse déserte. Entassée parmi ses sœurs dans la casse du col d'Isoire, l'eau a poursuivi son œuvre de sculpteur dans le gigantesque éblouis. Esthétique érosion. La chaîne de tronçonneuse. Elle a tant taillé d'arbres qu'un jour elle est tombée comme eux au pied d'un buisson. Le bûcheron l'a oubliée, pas la rouille. Et la nuit va tomber sur les rides du temps.